To mura nai. Ini khai lobo. Sai thakibi. Abhi bishi hoche. Chicken na. Hamo ni adjust ya. Hey guys, welcome back to my channel once again. Aru aji bi ekta video loina ahishe after a long time. To aji to hoile moikhan bosti manu khan na sob bi church la khuri kati bole na ahishe. To etia machine khan la awaz huni ase hola apni khan bi. To oi kam to chalu ase. Aru moi yate jungle te birai na bohi ase, ene yate video intro bana ase. Okay, so aji la kam to hoile khuri kati bole la ase, hoile bi khuri khan etu khan kam khan to kuri thake. To alag ekta dekhai dibo koine na. Etu moikhan khuri kati la de, etu wood worm to thake de. To moikhan aji khuri kati la de na, wood worm to thake tate. To etu bisai ne apni khan ke dekhai dibo koine na etu video bana ase. To oi kam khan to etia bi chalu ase. Machine khan, chainsaw khan na, aru dao khan, ki khan, kam to dama dam chalu ase de, hoile bi wood worm la olop dekhai dibo koine na etu video bana ase. To sai thakibi, dekhai dibo apni khan ke kinia kore, kinia pai na, ena khan dekhai dibo. To sai thakibi. Let's start. Etu da chene so ame ne du biya da. Chalo. Hey, thik thak khai ne de. Wood worms, wood worms. Borta ase. Na thakibo nisina, thakibo nisina. Moi kha toh bishi kha ase. Dai me? Matha. Kyo hi zao pi ha. Nzo. Kena, kezo za kena peni ang. KGV, KGV. Cho. Tu karo. Ketsin yo jem ke. Mitha ode do ando. Ye dai do ita za. Oho. Serious na. Ihi mi pa de na. To dikhi ba. Thao ke kila ki thepha da hai na. Dang te wa la. Seven ta lo le lo man. Mo lo. Ni de ba bi mi zua. Asa bo hibi kena se. Dam la teng ga. Salo. Ngo le. Che ko po pe mo kha la na. A mo le po. Nye pin sa ra da. Nye le. Nye. Abin hu shi o che. Sikena. Hamo ni do adjust ya. Shi ngo mo yu to da. Anda bol kha binan. Look at that. Ei. Kuka da yo. Mo kha vinya na. Tuwa. Hello. Run the boy plus sewa. Thakibi, thakibi. Kacha khaine dekha hoile bi olop thakibi, etu first complete video. Bat tolo hadala. Kenna ba da bing phi. Dying yo. Slide pe na na. Kahi. Atse, atse ni. Ba me hai. Ite su. Sise. No, sise no lo bua. Tu bia ngai ko ya. Aku. To kachai ni khabo pare etu to. Khai ne dekhabo apni khan sob ke bi. Already etu safa kurina ase de. It's ready. I can eat just like this, okay? To mora nai. Ini khai lobo. Sai thaki. Ra. Flavor borta. flavor na, tala flavor bishi bhal ase, borta ase. Eku eni muk te ja piche te phekai dibo enia nai de. It's still in my mouth, I'm chewing it. Olop chewy ase na, to etia bi chew kuri ase moi. Muk te ase etia bi. Swallow nakuri tak khai thakibo, dikhai dibo. Thik pura na, etu muk te thakia khan pura swallow kuria piche te janibo moi dhamali kuria nai. It's still in my mouth, okay? Chewy ase etu karne olop time lagi ase. By the way, it's so tasty, okay? Eni kacha khabo pare na. And very tasty ase. Khatam ho gaya. To, etu woodworm tu etia moi khala tu eni kacha khabo pare de. Hoile manu bishi tu khabo napare. Moi nishina khan tu aram se khai loi. It's very tasty, okay? Pakai na khabi bishi tasty ase, hoile kacha khabi na mamuli nai de. It's very tasty. So, complete swallow kar liya, theek hai? To aisa khata hai. To aji la video to iman tak hi ase. Eni khala dikhai dibo koina apni ke. To kam khan to eni jai thakibo, to na dikhai dibo kam khan to. To video to yate para end kuri dibo. To sa karne bishi thanks. Next video te log pabo. Sob manu bi bhal para thakibi. Bye bye.